Hayi kodwa ndiqheleke ikaka mfethu ebusuku. Yabona apha ebusuku, ebusuku esivukayo ndiqheleke ikaka kakubi tu mfethu. Uthini apha kum? Efethu uyajola owabhedwa ngale way. Yakhe ithele yakho yakuphathela le way. Yho, efethu yima mani ndisathela le way mani. Usumamela yonke into endiyithethayo. Mfethu ezinye izinto ubongabozimamela ungazifaka apha kumadula obhulungata. Efethu jonga. Ifethu into endinyanyisa kakhulu kobu busuku bra, ndiphupha ndirich ndineemiliyoni eziyi-20 fethu. Ndiphupha ndiyile kaka le kuthiwa bale kaka nomkhabi ha uRick Ross man, ndiphupha ndinguRick Ross fondini. Jikajika ka ndiphupha ngoku, ndiphupha ndivuka ephupheni mfethu ndidlula noThixo straight. Imagine xa sewudeyitha uThixo, udeyitha uThixo straight, ndidlula noThixo fethu, nabantwana sigrand noThixo. Yho fethu, hayi kodwa iphupha fethu lona liyawenza amasimba fethu iphupha. Ye bra, hawu usengxakini. Jika jika ekuseni ndahlala emkhukhwini. Soko yasemkhukhwini nyhani fethu, ndiyazibuza ndiyavuka ndibona amazinki. Ah, fethu. Hayi suka fethu man, ngcono ndithobe man. Hayi kodwa suka kodwa unayo indawo rhala. Yeba yimalini le nto? Urhala kodwa. Urhala. Le nto la uyazi imali iyadura le nto le. Le ndiyithenga le ngobele le iyadura le. Kaloku mna ndiyadura. Unayo intombi kade wena? Unayo intombi? Nje kwedini unayo intombi? Kwedini thetha kanti nayo intombi, ithi nawe nayo intombi, unayo intombi. Kwedini ithi kanti nayo intombi, unayo intombi, unayo intombi. Kwedini ithi kanti nayo intombi, uthi wena unayo intombi, unayo intombi. Kwedini ithi nayo intombi. Ndiyavuma andinayo intombi. Cela wena.